Hi, it's Sceitse le GaelGÁIRÍ. Come and stand up as Greg. Chonaiceamar and físeán 50 Irish towns in one conversation, le Faoláin and Hogg. Rinnemer and Rudcéine, Shugaíomh, Quaige Baile Éireannach in ein chomhrá Amháin. Bunaithe Danavas. Conas An Mhí from Droichead Nua. Triúil me go rud ag an mullen cearla. Dún Laoghaire de Bhéal Feirste. Bhí sí teamlacht. Bhí sí malach galore. Bhí tón rugaí áling aici. Ard Mhaca does any? Well, chuúla me go raibh Paul an chopalairtí agus go sí carú rua. Fuchla as. Ceir a bhí ar bun clódí agah. Gnárod. Cúmar ag list Paul sa fób. Husig me go ólan nagín agus bhí an puinte cí. An sin bhí me go homlan ar dún na heisce. Sure be an cléine sin on at the goni. Tus agam. Hit me ar an lór. Agus cag amach me gan dangin í cúisiir be. Bhí na béile hana slúte taobh mo. Hánig na dún na shades agus husig siad a monitor na búla me. Ba bhíob na cais an a warid siad me. Bhí me ceap a cuimgur bhí ní a bailin hartig. Ach slig agus stoc a ríis me. Well, cú me stoc an dur is éile. Cilcanna me cúpla juk eilin sin agus bhí mar baile son áin galore. Dagmar agus Reinmar cúpla kill wantan sa bhílan sin an sin. Oh yeah? An raibh sí tuirt mór an inis choirídit. Bhí, dúirt sí béile a roiad a bhaile leat. Bhí siise ag géirí bheith a gananas. Bhí anintas ar mar tá cóirí ar faoin list dúa. Yeah, ar trálí tú lei. Níor cap me go meic mór an crack féil inti. Muicinach idir go háile ceart inti. Agus an kildara uair níos massa ríis. Cé bhíad orcin trá an Yarnish bheith? Neadar, trí, carla uair better. Dins me dí, bin éidir an méid a bhí me ná déanamh. Cash gan gréire. Cínt, bhí si cóstra sálags. Bhí ar mléim an fad amach an duras le éilú é. So an bheice tú Conas An Mhí a gréisi? Clún malatí. Well, tá rud ag an níos dún búine á lurgum. Béal an á. Éidir mar an telly? Natter. Soccer. Oh, lock, stock and two smoking burners. Chonaiceamar and físeán 50 Irish towns in... Rinnemer and Rudcéine, Shugaíomh.